Yeččur ubrid, teddun medden, d aseggas ajdid ara ilalen, akken qqaren ihi, aseggas ameggaz, bonne année, happy new year's, et cetera. Neɣ tout simplement, on vous souhaite ɛam saɛid. Ah ouais, non, non, non. Mais akked wagi, ay atmaten, je préfère ad qqimeɣ di 2018. Ad rrudubliɣ, ay atmaten, waya wagi, parce que njerreb-it acḥal ayagi. Donc, je préfère ad qqimeɣ di 2018, ay atmaten. Par contre, non. Akken teẓram ihi, ceggɛen-aneɣ-d imeddukal n Nnuba, ceggɛen-aneɣ-d tabrat n sslam, parce que nekkni mazal-aneɣ di les bonnes années, c'est-à-dire nekkni ur nɛedda ara akkagi ɣer tiknulujya-agi tijdidin, mazal-aneɣ di les bonnes années, ihi akka tettwalim ameddakel-agi-nneɣ, iceggeɛ-aneɣ-d yiwen n bonne année, deg-s yessaram-aneɣ akken qqaren, inna-k ssarameɣ-awen meḥsub, akken qqaren, idrimen n rebrab. Nekkini nniɣ-as ssarameɣ-ak meḥsub la culture générale n Ɛli Ḥeddad. Netta yenna-yi-d ssarameɣ-ak udem azuran n Ḥmed Uyeḥya. Nekkini nniɣ-as ssarameɣ-ak courage akked umezruy n Ǧamal Weld Ɛebbas. Netta yenna-yi-d daɣen ssarameɣ-ak akken qqaren teɣzi n leɛmer n Butefliqa. Ma d nekkini nniɣ-as ssarameɣ-ak meḥsub akken qqaren, meḥsub akken qqaren la patience neɣ ṣṣber akked zzux n le peuple. Zuǧ alaf u tseɛṭac-agi nesɛa tlata tkaciyin meḥsub ara ken-iwansen di tudert n yal ass-nwen. Takacit tamezwarut, mi ara tḍelbeḍ lviza i tikkelt tamezwarut, fkan-ak-d un refus, tin-ak-d takacit umeqqran normal, ça arrive. Ma yella s refus-agi terniḍ 7000 euros, truḥeḍ ad t-id-taɣeḍ, fkan-ak-d un refus dinna, dinna nezmer ad k-d-nefk takacit neɣ lkaci n Allah ɣaleb, d zzher ur tesɛiḍ ara, d akk d tmusni. Ma yella snat tkaciyin-agi neɣ sin likaci-agi imezwura ur xdimen ara, meḥsub ad nefhem belli keččini teggra-ak-d kan lherba bac akken ad s-tiniḍ i tmurt qqim di lehna, dinna nezmer ad k-d-nefk takacit umeqqran, ncallah ad tawḍeḍ bxir wa ɛla xir. Wagi atmaten d agdud azzayri, neɣ meqqar le peuple algérien, ay ileḥḥu, ay ileḥḥu, normal, tranquille, armi yeɣli s amruj depuis 2009, si 2009-nni aytmaten ar ass-agi 2019, yal aseggas meḥsub, yal aqerru useggas ad d-isuɣ dinna, bonne année! En attendant, ad t-id-iceggen, ar ass-agi aytmaten, mazal-it yettsuɣu di le vide, ulac akk win i d-yerran i tiɣri-ines. Wagi d Muqran aytmaten, aselway, ma ihwa-yawen, mačči d aselway, d aneɣlaf n twaksa lxiq d umerreḥ, le ministre n tourisme. Ak iqqar aytmaten Izzayriyen, zaden ɣur-sen idrimen, d ajhay ijehyen, arma ttruḥen ɣer tmurt-agi n Tunes, par exemple, bac akken ad sɛeddin arriviyu. D iḥekkayen aytmaten, di tmurt-agi n Fransa, di tmura irebḥen, akken sehwa stufun, mais ma d-yaweḍ l'arriviyu-agi, anda llan ad d-jemɛen akk, ad d-nejmaɛen akk tawacult ar tzeqqa taqdimt, bac akken ad sɛeddin arriviyu akkenni, ma d nekkni ad ak-yeqqar wagi belli d jhay n jhay d idrimen i izaden fell-aɣ. C'est vrai, peut-être pour vous, mais ccɛeb d acu i d-teǧǧam ay aytmaten? Ilaq ad teẓrem belli ccɛeb yufa-d belli ay axir-as ad yesɛeddi réveillon di la Tunisie, ça coûte moins cher, à l'étranger, ça coûte moins cher, waya di tmurt-is. Ma d ccɛeb azuran meskin aytmaten, d acu i d-teǧǧam? Teǧǧam-as-d rruj akked umruj. C'est-à-dire, ad yeswa rruj, arma iɣi s amruj, mais la tufam-t-id iɣi s amruj, par accident, ad s-tinim d la faute-is, yeswa rruj. Di tmura n medden akken qqaren, ɣer tmura-agi n leɛlam, ma yaqbel ad d-yaweḍ 2000, ma yebdu useggas akkagi, le décompte, ad ḥesben si xemsa arma d ulac, bac akken ad suɣen bonne année. Di tmura akk medden amek i xeddmen, cinq, quatre, trois, deux, un, zéro, ad suɣen encore une fois bonne année. Ddunit kamel, ddunit kamel, sauf yiwet tmurt ay atmaten, tamurt-agi di Lezzayer, tamurt n Lezzayer amek i tḍerru, tkumasin s wadda. Un, deux, trois, quatre, cinq, Bouteflika! Si 2009 ay atmaten, u mazal-iten ad ttsuɣun éternellement. Akken qqaren, mačči d Bouteflika i diri ay atmaten, umeɛna ciṭṭaḥ kan i yesɛan sser. Am ddexxan, c'est la même chose. Mačči ddexxan i interdit, mais qqaren-ak l'abus. L'abus de cigarette nuit gravement à votre santé et à celle de votre entourage. Ma tketreḍ si ddexxan ay atmaten, ad thelkeḍ iman-ik, u ad thelkeḍ widak i d aɣ-d-izzin. C'est pareil. Pourquoi ur nxeddem ara akkagi ihi nekkni ay atmaten di la constitution, ad s-nexdem l'abus de Bouteflika nuit gravement à sa santé et à celle de 40 millions d'Algériens. Meḥsub, ma nekter si Bouteflika, ad iḍur ṣṣeḥḥa-ines netta, u ad iḍur le moral akked ixaṭer n 40 imelyunen d Azzayri. D aseggas ajdid, d abiyit ajdid. D aseggas ajdid, d tawerqet Tajdiṭ ay atmaten, d ṣṣifa kan i yettbeddilen, ma d la valeur-ines simma ad tettṣubbu. Abiyit-agi ad tettwalim neɣ tawraɣt-agi tajdiṭ deg wayeg i d-ddisinin lǧameɛ n Lekbir akked Amir Ɛebdelqader ay atmaten ad tettwalim. Umeɛna aṭas ara iheddren, ak-qqaren belli ay adra, surtout widak-agi i d-ɣ-iḥekmen, ak-qqaren abiyit-agi neɣ tawraɣt-agi ma nezmer ad tt-nessexdem di rrecwa. Par exemple, voilà, même ccɛeb yezmer ad d-yini akkagi, par exemple, ad iḥu iḥbes upulis ur sɛiɣ ara ceinture de sécurité, i adra ma sɛiɣ azref ad s-fkeɣ wagi, abiyit-agi n 200000 d rrecwa. La widak imeqqranen daɣen qqaren, imeqqranen qqaren-ak, ay adra ma nezmer ad nessexdem wagi bac akken ad d-naɣ yis, isem-is, farina d la cocaïne, neɣ la cocaïne d farina. Llan iceɛbiwen kan izuran akka i s-iqqaren, ahat ma nezmer ad d-naɣ yis agarru lkif akked ccakuya. Eh ben oui. En tout cas, aytmaten, zik akken qqaren abiyit-agi, mais ur zmiren ara ḥebsen projet-agi n lǧameɛ Lekbir, parce que les hôpitaux axir, ur zmiren ara, mais en tout cas, abiyit-agi, aytmaten, ur cekkiw ara ad iɛeddi. C'est-à-dire, Azzayri zik yettɛeddi s wawal normal, mais tura, s yidrimen-ik, ur tettɛeddiḍ ara. Takebbanit-agi n Air Algérie, aytmaten, ilaq ad teẓrem teṭṭef taqacuct neɣ uṭṭun amenzu di tkebbaniyin merra i yewwin aṭas Izzayriyen ar berra. Meḥsub teṭṭef taqacuct tamezwarut, c'est-à-dire, d'après amek i d-nnan, nnan-ak tewwi aseggas-agi 1 500 000 d Izzayriyen i tessufeɣ ar berra. Nekk d acu yeswehmen, amek armi xedmen timzizzit-agi, ur akka weḥd-sen i llan. Amek armi ad ttxelliṣen idrimen di la publicité, or qu'il y a pas de concurrence, weḥd-sen i llan sur le marché. Ay adra kan ttwali, isem-is, amdan-agi, soit ttun-t-id dagi, neɣ ahat d anwa yettraǧu tawacult-is, si tamecṭuḥt, armi d tameqqrant, ur ad d-wwiḍen. Enfin, bref, zemren ad d-inin belli takebbanit-agi d takebbanit i yeṭṭfen uṭṭun amezwaru, neɣ taqacuct, oui. Mais ma ur d-ḥsiben ara, c'est-à-dire widak i iɛeddan, neɣ widak i yettruḥun s tefyukin n lḥerraga. Zik ibandiyen neɣ imakaren aytmaten ẓeddmen ɣef tḥuna, tiḥuna n ddheb akked tḥuna n lfeṭṭa, d tina i yesɛan azal, d tina i izemren ad d-rebḥen tadrimt. Mais si tura, yennulfa-d, 2019-agi, yiwen phénomène d ajdid, ay atmaten, ilmeẓyen neɣ imakaren, mačči kan d imakaren, d yaba d akka am nekkini, am kunwi, tura ad ẓeddmen ɣef les vulcanisateurs, ay atmaten. Ma yella keččini d avulkanisateur, ḥader iman-ik, teḥwaǧeḍ la sécurité, u teḥwaǧeḍ akken qqaren les caméras de surveillance, axaṭer surtout 2019-agi, ma yella tɛedda la vitesse-agi tis xemsa, ur d-ittagri ara bu tmeẓẓuɣt di tmurt-nni, ma yella keččini, c'est-à-dire tesɛiḍ yiwet n rrudda kan kagi, surtout ma yella ur teffi ara, ad tuɣal ccɣel n lbabur n Titanic neɣ lbabur n Sidna Nuḥ, sellek aqerru-k akken qqaren, nnan wufan tarewla, yeqqim di tmurt-a, ma xeṭṭan-t, wellah ar yuklal. Wagi d yiwen aytmaten s tkeṛṛust-is yewqeɛ gar wejdid akked weqdim, neɣ gar weqdim akked wejdid. Akken ad t-nettwali yewqeɛ gar tapuṭut n wesɣar akked tpuṭut n wuzzal. Tapuṭut-agi n wesɣar ma ihwa-yawen neɣ d ttejra, tettak-as-d tiyyi, ma yella yegzem-itt bac ad d-iffeɣ, ad t-id-iḥers yiṭij, ma yella yegzem tinna ar deffir, tinna n wuzzal aytmaten d trisiti, donc ad d-iɣli fell-as ṭṭyam. D iwehman, donc il a pas le choix. Soit ad igzem iman-is si le passé, neɣ ad igzem iman-is si le futur. Mais d acu yeswehmen aytmaten, d acu i yewwin amdan-agi ar liḥala yecban tagi? Amek armi wagi tura, yukan seg igenni d-iɣli, ur d-ittseḥṣay ara di liḥala yecban tagi? Ha? Acu nebɣa ad s-nini i umdan-agi? Sfehm-aneɣ-d kan acu i k-yewwin ar liḥala yecban tinna, y a pas de problème, ayen nniḍen sɣur-neɣ, takeṛṛust lukan ara k-tt-id-yaɣen. Y a pas de souci. Imḍebbren n tmurt-agi n Bgayet ufan-d belli aṭas n l'accabrement i yellan di la ville-agi n Bgayet. Ihi nnejmaɛen u gezmen-tt di ṛṛay belli ad xedmen les feux tricolores. Ṣerfen acḥal d amelyar, les feux tricolores ma ihwa-yawen, ila uzegzaw ad tɛeddiḍ, azeggaɣ ad tḥebseḍ, ma d awraɣ ad terǧuḍ. Ṣerfen acḥal d amelyar atmaten seg wasmi kfan les travaux ar ass-agi d awraɣ. Aseggas n ar ass-a mazal Bgayet ad tettraǧu. Ad tettraǧu les investissements, ad tettraǧu la sécurité, ad tettraǧu Marzuq Touati, ad tettraǧu le tourisme, bref, yeṭṭef-itt lḥal di tmurt uraǧu. Dagi daɣen d tamurt tayeḍ, d tamdint tayeḍ, plutôt tamdint tayeḍ, di tmurt Icawiyen, kif kif, yella yiwen n lmir n tɣiwant, yerrumarki, iwala belli yeqwa l'accabrement di tɣiwant-is, acu ara yexdem kif kif, iceggeɛ-d iǧadarmiyen, ruḥen-d, ḥebsen yiwen n lkurṭij, akka wen-d-nniɣ, lkurṭij d tameɣra, wten-as aqerru ɣer tqacuct n lkurṭij-nni, ufan-d isi, ad netta yettnahar, yewwi tameṭṭut-is normal, d tameɣra, ben, wwin-t ar lḥebs, nnan-as d la faute-ik akk, d kečč i d-ixeyqen l'accabrement di la ville-agi, wwin-t ar garde à vue. D acu kan i ten-isellken dinna? Heureusement, d'ailleurs, di tmurt-agi Icawiyen, mazal ṭṭfen ciṭṭaḥ di les traditions n mihwa-nsen. Kemmini, wwin tissit, u kemmini s tameɣra s iserdiyen, la sɛiwdin. Ma d tagi tettwalim daɣen-nni, un autre projet, aytmaten, une autre inauguration, tagi la piste d'atterrissage Iviyuten. Ah oui, ça existe. Di tmurt n Lezzayer, la piste d'atterrissage Iviyuten. Non, c'est pas une piste d'atterrissage Iviyuten, tout simplement, la piste Iviyuten. Et pourquoi tout ce monde-là? Pourquoi tout ce monde-là? Ayɣer deg wanect-agi i d-ruḥen aytmaten? Ilaq ad teẓrem akka, ma twalam la largeur, la piste aytmaten, waḥed llan d 10 yid-sen. Tagi, c'est une pré-inauguration. Ruḥen kan ad d-ɛeggnen. Eh ben, puisque uskan-d d 10 yid-sen, donc ufan-d belli les architectes akk i ixedmen la piste d'atterrissage-agi Iviyuten, belli la prochaine fois yezmer ad d-iruḥ winna, isem-is tura, amek i s-qqaren akkenni, ṭṭliba, yezmer ad d-iruḥ ad tt-inaugurer s Iviyuten, sans crainte, sans rien du tout, meḥsub ad d-yas di la piste-nni. N'importe quoi. Je vous jure, c'est n'importe quoi. Di tmurt n Lezzayer, aytmaten, c'est le choix. Deux catégories de gens et deux catégories d'habitation, meḥsub. Yella uxxam aqdim, ttuzdeɣ, mazal zedɣen medden deg-s, u yufeg-as uqermud. Yella uxxam d ajdid, werɛad kcimen ugad ad zedɣen, ma yufeg-as déjà lsas. Ala wagi d yiwen aytmaten, yezdeɣ di temdint, yezdeɣ di temdint, yesɛa yiwen n tḥanut, yeznuzuy ayefki. Win d-iruḥen ad d-yaɣ ayefki ɣur-s, ad s-yini amek i t-id-tawiḍ, ayefki-agi nekk d aẓidan, netta yeqqar-asen a weddi nekkini xeddmeɣ ayefki bio, c'est-à-dire direct, tteẓẓgeɣ-t-id, znuzuɣ-awen-t-id, wehmen. Nnan-as amek akka di temdint, anda akka tesɛiḍ meḥsub tesɛiḍ imay, ur whimen, ur yuminen ara, armi d asmi t-id-ufan akes dagi akka tettwalim aytmaten, ah oui, normal, yesɛa taɣaṭ, yesɛa aḥcic di tlemmast n la ville, comme quoi aytmaten, y a pas que les Indiens dans la ville, y a aussi les hommes bien dans la ville, et y a des hommes bien dans la ville aussi. Y a pas que des arnaques di tmurt-agi. Tagi, di tmura n medden aytmaten, d tamacint swayes gezzmen uzzal. Normal. Ma di tmurt-nneɣ aytmaten, tagi d la tondeuse i d-ṭeggren les supporters si les tribunes ɣef uqerru n l'arbitre ma xesren. Bac ad gezmen l'arbitre. Aqerru n l'arbitre. En même temps, ma yella tcontrôliḍ meḥsub ɣef tewwurt, bac akken ad ten-tḥewṣeḍ, ma akka d-wwin yesyaḥ neɣ ṭṭiran neɣ ayen iweɛren, yezmer ad k-tt-sɛeddin akken nniḍen, akken a weldi nekkni dagi nxeddem, ur nesɛi ara ttawil, ur nesɛi ara la tondeuse swayes ara s-nesṭi i lgazon-agi. Meskin, ad ɛeddin normal. Widak-agi, llan widak yeqqaren wagi d atrottoir n tweḍfin, wagi zik, mais 2019-agi teffeɣ-d une nouvelle, akken qqaren, une nouvelle théorie, ma yehwa-yawen, nceggeɛ les journalistes n Yufya Uqermud, ufan-d belli mačči d atrottoir n tweḍfin, aytmaten, tout simplement, akken qqaren, d la gouttière n ssiman. Bab uxxam-agi, bab uxxam-nni, ma yehwa-yawen, yufeg-as ṛṛef, ufgen-as les gouttières, ur yesɛi ara ttawil bac kan ad ixdem l'échafaudage, bac ad s-yawed ṛṛef-nni akked la gouttière-nni, ixdem-as la gouttière n ssiman ukessar. Voilà, chacun fait avec ce qu'il a. Amenzu neɣ d tameɣra tamenzut deg useggas-agi n 2019, ihi widak-agi, isli-agi, ma yehwa-yawen, yenna-yak, iceggeɛ-aneɣ tabrat n sslam, u iceggeɛ-aneɣ-d yeɛni yiwen umessage, ma yehwa-yawen, yiwet n tiɣri, ma yehwa-yawen, yenna-k tura nekkini zewǧeɣ ass-agi, mi d-tewweḍ tmeṭṭut-agi lɛali ar s axxam, tenna-yi-d ay argaz lɛali, tura nekkni ad nruḥ ad nriviyuni di tmurt-agi meqqaren Lviniz. Nniɣ-as a tameṭṭut, xzu cciṭan, ass-agi d-teddiḍ d tislit, ur ad-tessineḍ même pas tawacult, nniɣ-as ad nfares tagnit ad tt-nexdem akk akkenni en famille, yernu zuxxeɣ-asen belli tessneḍ ad tessewweḍ, ifassen-im d iẓidanen i tessneḍ ad tessewweḍ, zuxxeɣ-asen. Ini-as tura nekkini ad ruḥeɣ ad zuxxeɣ, ad d-qḍuɣ, amek akken akk xeddmen yergazen, ma d kemmini swehmi-ten-id s waybaḍ-agi, les plats traditionnels s weɣrum neɣ acu. D ayen i yexdem ihi, iruḥ iqḍa-d akk et tout, mi d-yewweḍ s axxam, yufa tesseww-as-d yiwet teḥbult. Même taḥbult-nni, aytmaten, iban belli ur tefriḥ ara. Iban belli promin-as i teḥbult-nni, belli pour une fois ad tesɛeddi réveillon di la Stura. C'était le Facetut n wass-agi. Neǧǧa-ken di lehna d lxir. Ar Facetut n ssmana tayeḍ, ma nder ur ɣ-tečči ara teḥbult-nni.